tika tai o kākau pono o Maruapo e. E pari rā ko kā tai ki te ākau. E hotu rā ko tahaku manawa. Me taki nō au i muri nei. Ko te iwi nei o Kāi Tahu he kākau taki noa mōhou e hui. E te rakatira, e te ika toto nui, e te pua reo i taka mai ai ka hua makuru i hākari ai tō iwi ki te muri nei. I te koreka o ō matamata huāka o Te Waipounamu i whai wāhi atu ki te tuku mihi ā kanohi ki a koe, waiho mai tēnei hai kāikarua mō ā mātou mihi poroporoāki. E hui, whakaroko mai. E hoa e, i te taeka mai o te roko ki ēnei tarika kua riro tērā tino, tino rakatira o te ao Māori, o te ao o te reo. E taki hotuhotu ana ahau ki taku kāika, me he wai e rere kau ana i aku kamo, ā, ki te takutai nei. He aha i pērā ai, nā te mea koia tonu te, koia tonu te mata o te pakaka, o te kakari mō te reo i a au e tipu ake ana. Kāre i tua atu i a ia hei whakakanohi mai i taua pakaka. Nā reira, āe, he nui te taki, he nui te mamae i a au i te whakaaro ake i tēnei wā taumaha kua riro tēnei tino taoka i a tātou. Ā, me taku whakaaro hoki ki ana mahi, ki tana tautoko i a mātou o Kāi Tahu. I te wā o te pōhara, te wā o te pōhara ā-moni me te pōhara ā-reo, ko tōna rikarika te rikarika i toro mai ki a mātou, i au e nohinohi tonu ana, ā, ki kā kaumātua tonu o tō mātou iwi. ki te akiaki i a rātou ki te puta i te ao o te whakamā me te ao o te kore reo ki te kuhu atu ki roto i tēnei tana kaupapa o te ako i te reo. Ka kīia pēnei a tēnei aituā, ko te tino mate i waenganui i ngā iwi o te maunga Taranaki, o tātou te iwi Māori. Nā reira, mei kore ake ko ia, ka kore, ka kore hoki pea tērā kāhui mūmū reo e kīia ana ko ngā kaiwhakapūmau i te reo. Mei kore ake ko ia, ka kore hoki pea te pire reo Māori. Koirā te tūāpapa o ngā tini kaupapa whakarauora reo, te tūāpapa o tēnei mea Te Whare o te Reo Mauriora. Kia noho mai te reo Māori hei, hei reo matua i ōna whenua. Mei kore ake ko ia, ka kore hoki pea ngā tini kaupapa mō tēnei mea te ao pāpāho Māori, me, me tōna hāpori pāpāho Māori. Ngā reo irirangi whakaata Māori, ērā kaupapa katoa ko ārahina e ia. Nō reira, koia anō tērā te tūāpapa o, o ngā tini kaupapa mō tātou te iwi Māori, ā, kia taea ai e tātou te whakapuaki i ō tātou whakaaro i te reo Māori, ā-Māori nei, ā, me, me ōna pānga anō hoki ki ngā kōhanga reo, ki ngā tini kaupapa i te ao mātauranga. Nō reira, koirā pea te, te mate i tēnei wā, ehara i te mea he, he mate noa iho, engari te tino matenga o tātou te tangata. Nā te nui o ngā tūtukitanga kua waihotia e ia, ā, me te nui o ōna pānga, ā, huri noa i te motu, huri noa i te ao. Nā reira, te tino matenga o te tangata, he mea ka pā ki a tātou katoa, ā, i te ngākau kotahi. Huirangi Waikiripu was a, a, a very sharp-minded uh, person with a very strategic understanding of the position he was in. His great dream, his great work was fostering te reo. But it wasn't, he was fostering it in a, uh, and engaged in its recovery and rebuilding in a polytechnic in the centre of Wellington. He was mentored in there and established by a very noted man, uh, Martin Winiata of Ngāti Raukawa. And he built a program which I had some connection with professionally. And as a consequence of my association with that, I was able to introduce uh, uh, to our people the opportunity of setting people from our runaka uh, around the motu or, uh, to uh, attend these courses. Ko te wāhanga nui i a ia ko te, te whakarewa i te waka, yeah, kia tae ki tōna pae tata. Nō reira, ka pēhea, koia anō hoki tērā te whakatīnanatanga o, o tēnei mea te mūmū reo. Ā, ko te wāhanga nui ki a ia ko te, te mānuka ko takoto, ā, ka pēhea tā tātou kawe i tērā mānuka ki mua. Ā, ko tahuri kē te, te waka, tō tātou waka i a ia i tēnei wā, ā, ā, mā wai tōna waka e whakaū, ā, kia tae ki ōna pae tawhiti. Nā reira, koirā te, te wero nui, te mānuka ko takoto kei mua i a tātou i tēnei wā, kia kaua tana moemoeā e mate, mate pēnei i a ia nei, engari ka waihotia mā tātou anō e kawe, ā, e pīkau, e waha, ā, e kōkiri whakamua. Nō reira, koirā te, te aronga i tēnei wā. Huirangi was able to nurture them and later with Roimata and Te Ariki May and uh, these other people who worked on those programs, uh, we got a whole uh, build, rebuild of experience uh, in Te Reo. And uh, the Ngāi Tahu Trust Board supported and drove that, and even when it was cutting off all distributions and scholarships uh, to fight the case through the tribunal, uh, we kept that program going. And that was a source of great pride to me, and we had great support from our kaumātua uh, and, and younger ones as well who participated in it. But Huirangi was, from our point of view, uh, the pou whakairo, uh, pou āwhina, uh, hei hō tūturu mō tātou. Ā, nei anō te reo o Aoraki Mauka, ā, te taki apakura, ā, ka rere i te akitū o Aoraki Matatū, ā, e rere atu nei, ā, ki te tihi whakatauki o Maunga Taranaki, i tēnei te rirotanga atu, ā, i tēnei te, te maunga kōrero o te motu, ā, ko horo i tō wehenga e koro. Nā reira, ā, tēnei te tangi, ā, mōteatea nei, ā, ki te pītau whakareia o te waka uru reo o te motu. Ā, ko koe anō tērā i para i te huarahi, ā, te pītau whakareia i wāwāhi ngangaru o te moana, ā, kia tae te oranga tonutanga o tō tātou reo, ā, ki tōna pae tawhiti. Nā reira i tēnei wā e koro, ā, kua whakakukū te kē tō waka, ā, ki te whenua taurikura, ki tawhiti o Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pāmamao ki te hono ki Wairua. Hoatu rā i tō waka i te mōhiotanga ina kē nō atu te nui, te rahi o ngā tūtukitanga ka waihotia mā āu tamariki, hoa mokopona hoki. Kia mōhio koe e pā. Nāu anō i para te huarahi mō tēnei tō tātou reo. Nāu anō i whakakanohi mai te mata o te pakaka o tēnei kakari i ōu nā wā. Nā mātou o Tapuwae i whai, e kore tēnā e mutu i te tōka o te rā. Mō ō hou māuiui e pā, e rere ana ka tai o mihi, ka waikamo i ēnei karu ki a koe ki ō tai aroha, te rohi ā-uta, te wairu tuatai, takoto mai i te puāhuru tako o tīpuna. Waiho mā mātou koe e tuku ki ō puna mahara, ki kā wai o tō whānau, ka tai o tō iwi, o tō hapū. Nō mātou te whiwhi i āu mahi i kā tau kua hori. Nā reira, takoto mai, takoto mai, e hoki ki te ūkaipō. Okioki mai rā, okioki mai rā, okioki mai rā. E te hoa e Huirangi haere atu. Ko te kohukohu. Tō maukara Taranaki. Kai te kohukohu anō to tātou mauka teitei ko Aoraki. E te hoa, ko koe te pou āwhina ki a mātou o Kāi Tahu i roto o kā rau mua. Kāore e wareware mātou tō mahi āwhina, tō mahi aroha, tō tautoko anō hoki mō te mahi whakaari o Kāi Tahu ki te reo. E te hoa, ko koe hei takata ki te taharaki, hei takata moemoea mō tātou katoa, mō tātou taoka, ko te reo. E te hoa haere, haere ki ō tūpuna o Te Tai Hauārutu. Haere ki ka tini mahara. Kai te pouri ahau, kai te pouri mātou. I roto o kā mahara hurihuri, i roto ki a mātou, o tō mahi. Tō mahi ātaahua, tō mahi pounamu. E te hoa haere, haere, haere atu rā. Waiho mai nei mātou hei taki, hei mapu kau ana e moe te pou e.